Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 9 mac, 2019. Añí Nur Hawalo. Ónorare Rohingya MCN ottú zoruri hotá, Maibongot mazé duwá moigga morigiyói mari félaiyé dé, girós no faijjó. Ziyánot mazé Rohingya maiyafua uggúa loiyóre, uggúa Maibongor maiyafua loiyóre mocákel hoijjé óiye buli hoi Rohingyare zalaiyé. Tóile Mrok Bain sairgúa appúe loiyóre sueni goríbolla bóliyóre Cagon Thong Runi hoódde híyanor mazé, Cagon Thong Runir mazé de asé sueni goijjé. Óibo de, yíanor mazé óibo de mitin. Japanor mazé tuán báiye 210 kilómitar gondaiyé. India Kashmir telifón kúli diyé de yíanolla manúic bicí kúci. Aró bout gom lanir héndilla hotá ókkol asé. Híyanor kúci añár elakar mazé yó de asé kúli diyé de, híyanot mazé kissú miyaiyóre hotá hoó zaibó, zeddúr fari. Maibongot mazé duwá moigga mora faiyé holla nái. Maibong hospitalor mazé ítarare loizaiyóre saisí gorér, sirir bíre. Abiyar badaiyó kiyal goró, héçe ekzonor boc óiye dé 40 bosóror uore héddur. Ekzonor boc 40 bosóror uore héddur, ar zono yíantu hañsá hañsá éddurot mazé de asé dunúzonor umor. Tóile ekzon de asé Maibongor moigga, ar ekzon Aingor moigga. Foriso faile dehón. Ekzon Maibongor mok, ar ekzon Aingor mok. Toi matá haçiyóre siri felaiyé. Ze elakat mazé guñça 2010ot 12ot mazé ziín foza tuli ainné, e guñça elaka miliyóre Maibongottí Ruáingalla buliyóre hótigrosto ziyán yían tuli ainné dé 2012ot mazé. Tóile aziya duwá holla nái dé híyanolla Maibongor mazé agagura toóñca gorér. Héndilla holla añára fotór mazé feçaiyó failam. Ruáingaye fotór mazé hoggúa feçaiyó faiyé Ruáingar holla. Ar héndilla tak tak Gudam farar mazé só, Borgozi bilor mazé só, héndilla Reboijja farar mazé só, tak tak mok ókkola haçiyóre bunda bunda félai diyé dé, Bormá loi mok loi miyai miyai haitté dé tula tulir mazé. Íinor honó sual juab ki nái, aij foijjonto no aiyé, Bormá sorkare hoói udda no farir. Lekin Mogóiyo eçe, Mogóiyo haitté, Bormáiyo haitté. Añárattú huníkiyóre dutedde faní hoibár héndilla ki nái. Ar héndilla dhor fúrai giyói dé, añára zedún dhor asé, híin beggún faite faite duniyair mazé zedún dhor asé. Uite maribó falla, híte maribó falla, ite dóribó falla. Ín dhor faite, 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 dhor añárattú dhor hoóde yián fúrai giyói dé, ar dhor nái uddó. Kiyólla? Masalan, Bormá sorkare dórile insáf sára ziyól dibó. Bangladecór fulic faidaye dórile insáf sára guli maribó, ekkuare kros faiyar dibó. Ar héndilla oinno oinno elakar mazé manúic ókkol dórile, oinno oinno decór mazé manúic ókkol dórile, dóro na ekkubare ítare ki goríbo, ziyólor mazé rakíbo, thiañ diya ba súribo, nosúribo hoddin. Eilla hodún añárattú de asé, duk faite faite duk foijjonto añárattú duk honnán hoddúr kimoti uzón de yián añárattú ki óigiyoi, antas óigiyoi. Kiyá Thailandor ziyólor mazé zo, zaibar cómot mazé buçot gorí, suçot gorí zodi zo dóile, Thailandor ziyólor mazé manúic hoó suol loi tháito no de, lenda bunda táka foré bóle beci issá. Dui ek din héndilla raibó, abbar óre loi zaibó, abbar héçe loi zaibó, abbar héçe loi zaibó. Te en goitte goitte honó bái beradare thiañ, kiyá duk hondilla hoddúr de yián zano óigiyoi diwa. Te añárattú ehón ki óigiyoi de halote mojburon, Bormar mazé ziín añárattú de nizor koume duk wagaira ókkol faiyí, faiyúm, mumikká, híin añárattú antaza óigiyoi hoddúr faiyín diya. Mogottú antas aijjó no de, kiyá nizottú hunikiyottú mora foré. Toi antas ó duwa, antas no de, hétolla Mogó uzo udde de, hoó de duizon manúic mari félaiye. Lekin eçe musolmanor oti kormo nái. Haré hoiba tuñí? Musolmanor oti kormo nái de. Obarot hoi faijjíl de. Maiyafua uggúare zulum goijjó, tuáñra musolman ókkole en hoiyóre hoijja tuli faijjíla de, thongur mazé zomat ola haçi félai faijjí de. Ebarot mazé ar hoibar sára nái. Yián beci behétor point. Híanolla bóliyoré prenir kuzoli ókkol zará asé, ítara hotá tuler dua. Preni kuzoli hoódde, zibá niki mruni ókkolor de asé, giya nái uá, MP ókkol nái, MP ókkole beci hotá ókkol tuli aner, en hoódde. Tóile yar bade Mrokbain sairgúa komitiye, Mrokbain sairgúa komiti hoódde AA, TNLA, MMDA, endilla areggúa parti, sairgúa partiye de asé Bormare beci mojbur gorónor zoriya, Bormaye ki goijjé de, mojbur gorónor zoriya, Bormaye taráre mitin goríyoré tebilot mazé dakibó buli hoi, Cem Prenir ekkán Cégon Thong Mruni hoódde, Cégon Thong Mruni. Toi gono gorí hoi fela, Mrunir nam udda gom gorí de asé, dóri no fari. Toi behétor híyanor mazé de asé, Bormar sorkare ekkán rosmi habos nelaiyé híyanor mazé de asé giya goríbo. Mane mitin goríbo Mok parti loi, ULA, TNLA, MMDA, AA. Duwa Mok parti, duwa Cem parti. Iín loiyóre de asé special mitin goríbo. Bormar uzo olthuwe loiyóre, military parti loiyóre, mitin goríyoré, tará de asé uggúa mane giya goríbo hén eriya. Tuáñra ki soódde, añára ki saidde, cánti ka no goró, cántir ezzon loi ezzon hotá ókkol sueni goríbo. Toi hotá cis yián ettefak óiye. Ekkán báfani aiyédde, tará hono yián ettefakot zodi óizar goi dóile ettefak, tóile añáralla bor. Kiyá mani loiyé dóile, tarár gua mani loile torika oinno dhoilla ói zaibói goi. Añára solasolor bútore yó torika oinno dhoilla ói zaibói. Bana añára na ettefakit táki, uitará tinzon ettefak óiyoré udda ham ín goijjé wa. Eçé uggúa de asé ki nam hoó, ekcér, undura mas kini háibolla fucá honó partittí doló nái. Te ekcér undura mas kini háibolla fucá dola nái, hítarattú hotó beci. Añára ká tollo miliyum. Háilla ar dhoilla ókkol sair fañs zon, 10 zon, 20 zon, 50 zon dol óiye bolke, atikká ma onno fat mazé maincé noóile onno fat giyé, noóile giyé sair fañs zon, 10 zon dol óiyoré. Hoóde añára ká tollo miliyum, añáttu yó 50 zon manúic asé añár ficottí. Thiañ hodún asé, bajet hottór yián nái. Tuáñttú de asé ki nam hoó, hórumma sówa asé, hotá híin nái. Honó dhoilla, 1 kilo 2 kilo anik undura mas kini hái fare de, hé dur óile uggúa, añí uggúa dhoóñr en hoiyóre ezzon loi ezzon milte no sa. Moge aziya so, ezzon loi ezzon mili, ULA, TNLA, tóile AA, MNDA hoódde parti iíne Bormare mojbur gorónor zoriya aijja oçé boibó en hoddúa. Ettefak ki óibo né? Acá gora no zar ettefak óibo de yián. Tó boibó en hoddé. Lekin añára aijjó foijjonto ítare uite, ítare ite, ítare ite lorat así. Añár koume, Rohingya koume, kiyóre no dhora duniya yiánor mazé, Allar Rosulore to beggíne dhora. Rohingya koume kiyóre no dhora, bana hare dhora de, ódode Rohingyare dhora de, honó duniyar sorkaror udda hom dhora. Yián no goijjó en hoilé yián íba aró baráiyoré goré. No goijjó en hoilé baráiyoré goré. Lekin koumoré dhora de. Zodi se miçá deikké en hoilé tita deikké hoiyóre lagai de goi de, hétolla koumoré dhora de. Toi baki de asé maincé, solla fubong gorí, ezzon loi ezzon mili zuli, dui sair parti miliyóre bong goríyoré ham gorónor mazé faida hoddúr tuillé faidar moza só. Aijja Bormar sorkar ítaralló boiccúm en hoóddiya, Mogor uggúa aiccé en fa hoiyóre ceña goijjíl de uggúa e parti ókkol. Aijja hítaralló boiccúm en hoódde, Cem Preni Cagon Thong Mruni hoódde, yiánor mazé tarálló boiccúm en hoódde. Kiyá híyan óilde ettefakor moza. Na ettefakir moza óilde bana aññí tuáñre marom, tuñí uitare maro, tuñí uitare maro, tuñí uitare maro, maro, maro. Yián óilde na ettefakir moza. Toi Japanor mazé Allar gozob foriyóre gondaye 210 mail de asé boiyar baiyé. Tokiyo cóor hoódde yíanot mazé Allar mazé boiyar baiyé, mogor nuksan honó héngori bicí dahá no za, nuksan hailla furu óite aró dahá zaibo. Korib, de asé ki nam hoó? 2 miliyon foijjonto manúice duk far en hoódde héndilla ekkán de asé, mani, Nepseng foijjonto manúic de asé ikká ikká ói giyói en hoóra. Mani górottú begór ói giyói, sára sára ói giyói en hoódde eriya, 20 lak foijjonto manúic. Óit fare, yían Japan, zaga ikkáttu ikkáttu zaiyóre yíanot ói zagói, ar zaga yíanot foidaic óde manúic ín roide uná zagói, roide uná ligibó sábat boiyóre tará ham gorí félai fare Japani. Sábat boiyóre gas gusala uggúa duwá lof faile íbaye ham gorí félai fare. Toi Allar gozob foriyóre Gondaye aijja BBC ttu hoiló, Gondaye 210 kilomithar dase boiyar baiyé en hoór, relor rastattú bitúr de urai niyói, airportottú pelin loi giyói. Pelin tíya garai aijjé de, pelin urai loi giyói de. Górot félaiye goi héndilla téndilla eri, toi gór báñgi félaiye, boóut dhoilla dhoilla kissú gorí félaiye, baki de asé Allar gozob. Faní uddá aiyó na, Allar ma sailé faní uddá di fare. Faní dile gom bicí, alhamdulillah, Allaye aró douk taráre. Hindustanor mazé, Kacmiror mazé, eri di félaiye de, no, network bon gorí félaiye de ere, gota hali aloti. Telefonor lain kúli diye, mobail edde internet lain bon gorí raikké. Ziín niki añárar hálot Arkanor mazé héen goijjé, añáráre oinno zagat héen gorér héen ki hoói farir né? Yían de honó hoói no farir. Añáráre hálot Arkanor mazé héinla goijjé yá. Dekór, net bon gorí raikké, ehón 2GB edde 3GB salu gorí diyé, toi 4G nái, en hoiyóre Arkanor mazé, ehón ek mac der mac fán bon gorí eriyóre, kori fiba goilló diya. Mobail faile mobail hári loi zargói. Toi mobail hári loi zar de hono hóri tar dóriyóre sáza dedde muckil ódde. Korib der mac foijjonto network no aiccíl, bon gorí raikkíl, háttam runir mazé. Tóile ya kúli diyé hotát mazé, kúli diyé de yían hóbor uddá no hoó, Telenor kompani. Toi añárar hálot de asé, tonkis óiye naki bari aiyér yían báfito sailé añárar hálot bicí cúndor ói aiyér. Allaye behétor buzé de yían goré de Ruáingga bái ain. Allaye behétor buzé de yían goré de. Honó sára sára manúic Moge mari féladde, híntu Bangladecóre zobordosti Allar hókume sára diya bái. Honó háibar laibar, honó zu nái de guñça duniyaire mojbur goríyore hána diya bái. Héndilla ekkán zagat mazé zodi añára aró Allar nacúkuri, ó Allah, yá keén hoó zani añárar Bormar mazé eén. Allah beggún thík gorí di fare de, íba rizikor malik, mootor malik, hóyator malik, nizor malik. Alhamdulillah. Allah, tui añár koumoré rahámot gor. Duniyar zedún mumin báiyain asé, ín beggúnoré rahámot gor. Ya Allah, duniyar mazé zedún beiman asé, ín beggún añár koumoré de asé mojbur banaiyóre, añár koumor dorozar mazé de asé zuta banai di. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.